Hả? Mơ̆. Mai lu lăm hai ta. Yang kơ kơ yang lŏn yŭ, yang lŏn, yang lŏn yŭ tui tŏ, yang lŏn kơ tui jing, tui ming, tui pla. Yang kơ phai, yang glai kơ nao hmua kơ. Yang kơ pĕng kơ brơi nŭ, kơ brơi dai, ba ta pai, kơ brơi tŏ, yang tŏ, yang tŏ khăp kơ tŭ tha, kơ tŭ tha, kơ hiăp hlâo. Lŏn tơnah čuah gah tŭm tơnah yă yŏk yŏng hlâo nao hlâo, tŏ čưh čơ̆ng tŏ ƀơ̆ng wă ngă brơi nŏp găp brơi čuah, ngă brơi nŏp găp brơi tai. Tŭm mơ̆n tai yŭ hmua kơ, ba tai kơ. Tŭm ba tŭm čă mă tŭm giŏng kơ tŭm čŏng tŭm tŭm păng tŭm hmua hla kơ kai kơ kai čim yă kơ kai yă hlơi. Yang hơñi hơrong dong hơriu. Kơ yua kơ rai tŏ phai kơ jim. Hiam tơ̆ng tai hrăm kơ čan pih tui păng čing mê. Pih sang nŏ mŏ na na pai pa la păt păng păng tơ̆ng mŏt mŏt kơ pô păt tăk thai păt tai dê. Yang pĭt chua kơ ñuai kơ tlaih tŏm rơ̆k tlaih yă dê. Kơ yua mơ̆ ču tŭng mơ̆ng tŭng nŭk mơ̆ng ču tak mơ̆ng jang mơ̆ng kang mơ̆ng mơ̆ng lơk mơ̆ng ču mơ̆ng wet. Ču gông dê ču o dê. Rai huă tơnŭm rai ñŭm tui huă rai huă tơnŭm rai ñŭm tŏm. Yua ču pĭt tŏng kơ tŏng chua kơ uda kla kơ yang tŏ nŏ yang tơ̆ng tŭm tơ̆ng tơ̆ng tŭm tŏng rai huă ya pai pơ̆k pai pai nŭk tŏng pai plŏng pai hơm. Thâo yua gih rai ƀu pơ̆k pai gih ñim. Ya prăk tŭng tŏ hmâo prăk bơ tŏ čă. Hă sing đang kuang sang rung bông sang lŭk mê. Thâo tŏ yua gih rai pai gih ñim ya pơ̆k pai ri čăt ri bang sang nŏ mŏ na mê. Ya rong nŭk tui bui na pha mŏ tui reh teh rat tan ta ba bung kơt tŭm mua kơt pla kơt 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 grăng. Dŏng čeh ba nao dŏng ba ba tê dŏng bê ba dŏng kông kăn ba čang yang dŏng git yang tui. Tui čim čim blang kang tui čim čim čat ba tơlơi čim čam hua ga pun ding yang biao tăng tak jak pun pun čim ba pun mă hua. Dah kơ. Yang dŏ anŏ yang dơ̆ng tŭm brơ̆ng tĕt tŭm brơ̆ng prŏng. Yang ƀơ̆ng ia pai ƀơ̆ng tai dŭ. Yang hmâo prăk tuh dơ̆ng kơ hmâo prăk bơ dua djă, ia thă kring đang. Kuang sang rung, kung sang prô, ƀiô sang hôp mơi. Kơ lăk la di dơ̆ng. Mơi gŭ, či bruă mă hmua, či bruă mă dai, glai mă lô, krô čan mă kong mă ngăn, kĕ rơkong gong rơmŭk, kĕ rơkong gong rơngăn. Kơ thâo yơh kĕ rai, thâo phai kĕ jing, thâo yơh kĕ rai, thâo phai kĕ ƀơ̆ng. Kiăng rông nŭ tŏ tui, rông bui tŏ nao, ba mơ̆ rŏh reh, teh la, tơkan na, ba bung, kăn tơm mua, kăn pla khŏt, kăn kŏt krăng. Rông čeh ba nao, rông ba ba rai, rông bê ba rông kong kăn ba čang, yang kăn kĕ yang tui. Yua čim dang kăn tui, čim čê čat ba rai, čim kăm mua ga pun pun ñăm. Ding ia biao tăng tak jak pun pun tip lă mă mua ja jong klă gă hiam. Tơ tu čim čô. Kơ tơ bơ čim nă bơ̆ng wa bơ tu bơ̆ng tu wa. Djơ̆ djơ̆. Tơm tah dit nem plei pla la ba ngai. Ơ yang. Ơ yang. Tơmai pla dah kơ wa.